Con Walker en Nicaragua. Fragmento. En una cabaña solitaria en la frontera, yo, Clinton Rollins, sin pretensión literaria, me entretengo en escribir mis memorias, y mis pensamientos de viejo retroceden. Las cosas que hace 50 años sucedieron. Hispanoamericanos que he conocido, a los que he aprendido a querer, y aquel olor tibio, dulzón, verde de Centroamérica, las casas blancas con tejas rojas y con grandes aleros llenas de sol, y un patio tropical con una fuente y una mujer junto a la fuente, y el calor que hacía crecer más nuestras barbas, las escenas que hoy vuelven a mi memoria, una ola gris que viene borrando los montes, y un sordo rumor de inundación recorriendo la selva, y los aullidos de los monos en la margen opuesta, y después las gotas de gruesos metálicos golpes en los techos de zinc, y corren a quitar la ropa en las barandas de las haciendas, y después la ola gris y el sordo rumor alejándose, y otra vez el silencio. Y cómo olía a maleza y el río se coloreaba de clorofila, cómo fresco y tranquilo el vaporcito se divisaba bajo la sombra azul de la selva y el repentino planazo de la iguana en el agua, el estruendo de los troncos cayendo, el disparo distante de un rifle, una palabra en español que gritan lejos, la risa de las negras lavando la ropa y un canto caribe. Mis compañeros en aquella expedición con William Walker, Aquiles Kigwen, el aristócrata que cayó peleando en Rivas, Grace Lilly, el boxeador, degollado borracho una noche junto a una laguna, William Stoker, Bill, con su cara de pirata y buen muchacho, que se casó allá después y vivía junto al lago de Managua, y yo comí una vez en su casa. Y Crocker, el afeminado, que murió jadeante en Rivas, con su sucia barba rubia espesa de sangre, con un brazo colgándole y en el otro a medio descargar el revólver. Skelter, el petulante, que murió del cólera, y Dixie, vendedor de periódicos, el corneta, que mejor que las gaitas escocesas en Lucknow, la noche que el coronel Jack rompió las líneas, tocó esa corneta. De Brisot, Dolan, Henry, Bob Gray, el bandido, el desilusionado, el vago, el buscador de tesoros, los que quedaron colgados de los árboles y meciéndose bajo los hediondos cóndores negros y la luna, o tendidos en los llanos con un coyote solo y la luna. El rifle junto a ellos, o en las calientes calles empedradas llenas de gritos, o blancos como conchas en la costa, donde las mareas los están siempre cubriendo y descubriendo. Los que pasaron todos esos peligros y aún viven todavía. Los que se quedaron para casarse allá después y vivir en paz en esa tierra, y estarán esta tarde sentados recordando, pensando escribir tal vez un día sus memorias, con su esposa que es de esa tierra y los nietos jugando. Los que desertaron con Turley adentro hacia las minas de oro y fueron rodeados por nativos y perecieron. El hombre que cayó dormido al agua desde un barco, soñando tal vez con batallas, y nadie oyó sus gritos en la oscuridad, si es que gritó. Los que fueron fusilados por Walker contra una iglesia gris, y después el propio Walker fusilado.
Vi por primera vez a Walker en San Francisco. Recuerdo como si lo viera su rostro rubio como el de un tigre, sus ojos grises, sin pupilas, fijos como los de un ciego, pero que se dilataban y se encendían como pólvora en los combates, y su piel de pecas borrosas, su palidez, sus modales de clérigo, su voz descolorida como sus ojos, fría y afilada, en una boca sin labios, y la voz de una mujer no era más suave que la suya, la de los serenos anuncios de las sentencias de muerte, la que arrastró a tantos a la boca de la muerte en los combates. Nunca bebía ni fumaba y no llevaba uniforme. Ninguno fue su amigo, y no recuerdo haberle visto jamás sonreír. Epigrama. Si yo te pierdo a ti, tú y yo hemos perdido. Yo, porque tú eras lo que yo más amaba, y tú, porque yo era el que te amaba más. Pero de nosotros dos tú pierdes más que yo, porque yo podré amar a otras como te amaba a ti, pero a ti no te amarán como te amaba yo. Epigrama. Hay un lugar junto a la laguna de Tizcapa, un banco debajo de un árbol de quelite que tú conoces. Aquella a quien escribo estos versos sabrá que son para ella. Y tú recuerdas aquel banco y aquel quelite, la luna reflejada en la laguna de Tizcapa, las luces del palacio del dictador y las ranas cantando abajo en la laguna. Todavía está aquel árbol de quelite, todavía brillan las mismas luces. En la laguna de Tizcapa se refleja la luna, pero aquel banco esta noche estará vacío o con otra pareja que no somos nosotros. Hora cero. Fragmentos. ¿Qué es aquella luz allá lejos? ¿Es una estrella? Es la luz de Sandino en la montaña negra. Allá están él y sus hombres junto a la fogata roja, con sus rifles al hombro y envueltos en sus colchas, fumando o cantando canciones tristes del norte, los hombres sin moverse y moviéndose sus sombras. Su cara era vaga como la de un espíritu, lejana por las meditaciones y los pensamientos, y seria por las campañas y la intemperie. Y Sandino no tenía cara de soldado, sino de poeta convertido en soldado por necesidad, y de un hombre nervioso dominado por la serenidad. Había dos rostros superpuestos en su rostro, una fisonomía sombría y a la vez iluminada, triste como un atardecer en la montaña y alegre como la mañana en la montaña. En la luz su rostro se le rejuvenecía y en la sombra se le llenaba de cansancio. Y Sandino no era inteligente ni era culto, pero salió inteligente de la montaña. En la montaña todo enseña, decía Sandino, soñando con las Segovias llenas de escuelas, y recibía mensajes de todas las montañas, y parecía que cada cabaña espiaba para él, donde los extranjeros fueran como hermanos, todos los extranjeros hasta los americanos, hasta los yanquis, y Dios hablará por los segovianos, decía. Nunca creí que saldría vivo de esta guerra, pero siempre he creído que era necesaria. A la luz de una lámpara tubular, 4 guardias están cerrando un hoyo, y a la luz de una luna de febrero,
Es hora en que el lucero nistoyolero de chontales levanta a las inditas a hacer nistoyol, y salen el chiclero, el maderero y el raicillero, con los platanales todavía plateados por la luna, con el grito del coyote solo y el perico melero, y el chiflido de la lechuza a la luz de la luna. La guardatinaja y la guatusa salen de sus hoyos, y los pocollos y cadejos se esconden en los suyos. La llorona va llorando a la orilla de los ríos, lo hallaste, no, lo hallaste, no. Un pájaro se queja como el crujido de un palo. Después la cañada se calla como oyendo algo, y de pronto un grito. El pájaro lejano pronuncia la misma palabra triste, la misma palabra triste. Los campistos empiezan a totear sus vacas, to, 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 to. Los lancheros levantan las velas de sus lanchas. El telegrafista de San Rafael del Norte telegrafía. Buenos días sin novedad en San Rafael del Norte. Y el telegrafista de Huigalpa, sin novedad en Huigalpa. Y las tucas van bajando por el río escondido, con los patos gritando cuá, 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 y los ecos, mientras el remolcador va con las tucas, resbalando sobre el verde río de vidrio hacia el Atlántico. Y mientras en los salones del Palacio Presidencial y en los patios de las prisiones y en los cuarteles y la legación americana y la estación de policía, los que velaron esa noche se ven en el alba lívida, con las manos y las caras como manchadas de sangre. Las ciudades perdidas. De noche las lechuzas vuelan entre las estelas. El gato de monte maulla en las terrazas. El jaguar ruge en las torres. Y el coyote solitario ladra en la gran plaza a la luna reflejada en las lagunas que fueron estanques en lejanos catunes. Ahora son reales los animales que estaban estilizados en los frescos, y los príncipes venden tinajas en los mercados. Pero ¿cómo escribir otra vez el jeroglífico, pintar al jaguar otra vez, derrocar los tiranos, reconstruir otra vez nuestras acrópolis tropicales, nuestras capitales rurales rodeadas de milpas? La maleza está llena de monumentos. Hay altares en las milpas. En las raíces de los chilamates hay arcos con relieves. En la selva, donde parece que nunca ha entrado el hombre, donde solo penetran el tapir y el pisote solo, y el quetzal todavía vestido como un maya. Allí hay una metrópolis. Cuando los sacerdotes subían al templo del jaguar, con mantos de jaguar y abanicos de colas de quetzal, y caites de cuero de venado y máscaras rituales, subían también los gritos del juego de pelota, el son de los tambores, el incienso de copal que se quemaba en las cámaras sagradas de madera de zapote y el humo de las antorchas de ocote, y debajo de Tikal hay otra metrópolis 1000 años más antigua, donde ahora gritan los monos en los palos de zapote. No hay nombres de militares en las estelas. En sus templos y palacios y pirámides,
y en sus calendarios y sus crónicas y sus códices no hay un nombre de cacique, ni caudillo, ni emperador, ni sacerdote, ni líder, ni gobernante, ni general, ni jefe, y no consignaban en sus piedras sucesos políticos, ni administraciones, ni dinastías, ni familias gobernantes, ni partidos políticos. No existe en siglos el glifo del nombre de un hombre, y los arqueólogos aún no saben cómo se gobernaban. La palabra Señor era extraña en su lengua. No amurallaban sus ciudades. Sus ciudades eran de templos y vivían en los campos entre milpas y palmeras y papayas. El arco de sus templos fue copia de sus chozas. Las carreteras eran sólo para las procesiones. La religión era el único lazo de unión entre ellos, pero era una religión aceptada libremente. Y que no era una opresión y una carga para ellos. Sus sacerdotes no tenían ningún poder temporal y las pirámides se hicieron sin trabajos forzados. El apogeo de su civilización no se convirtió en imperio y no tuvieron colonias. No conocían la flecha. Conocieron a Jesús como el Dios del maíz y le ofrecían sacrificios sencillos de maíz y pájaros y plumas. Nunca tuvieron guerras ni conocieron la rueda, pero calcularon la revolución sinódica de Venus. Anotaban todas las tardes la salida de Venus en el horizonte sobre una ceiba lejana, cuando las parejas de lapas volaban a sus nidos. No tuvieron metalurgia, sus herramientas eran de piedra, y tecnológicamente permanecieron en la edad de piedra, pero computaron fechas exactas que existieron hace 400 millones de años. No tuvieron ciencias aplicadas, no eran prácticos. Su progreso fue en la religión, las artes, las matemáticas, la astronomía. No podían pesar. Adoraban el tiempo, ese misterioso fluir y fluir del tiempo. El tiempo era sagrado, los días eran dioses. Pasado y futuro están confundidos en sus cantos. Contaban el pasado y el futuro con los mismos catunes, porque creían que el tiempo se repite. Como veían repetirse las rotaciones de los astros, y vivían con la armonía que veían en los astros. Pero el tiempo que adoraban se paró de repente. Hay estelas que quedaron sin labrar. Los bloques quedaron a medio cortar en las canteras, y allí están todavía. Ahora solo los chicleros solitarios cruzan por el Petén. Los vampiros anidan en los frisos de estuco. Los chanchos de monte gruñen al anochecer. El jaguar ruge en las torres entre raíces. Un coyote lejos en una plaza le ladra a la luna, y el avión de la Pan American vuela sobre la pirámide. Pero volverán algún día los pasados catunes. Poemas de Getsemaní, Kentucky. En Pascua resucitan las cigarras. Millones y millones de cigarras que cantan y cantan todo el día y en la noche todavía están cantando. Solo los machos cantan, las hembras son mudas, pero no cantan para las hembras, porque también son sordas. Todo el bosque resuena con el canto y solo ellas en todo el bosque no los oyen.
¿Para quién cantan los machos? ¿Y por qué cantan tanto? ¿Y qué cantan? Cantan como trapenses en el coro, delante de sus alterios y sus antifonarios, cantando el invitatorio de la resurrección. Al fin del mes el canto se hace triste, y uno a uno van callando los cantores, y después solo se oyen unos cuantos, y después ni uno. Cantaron la resurrección. Hay un rumor de tractores en los prados, los ciruelos rosados están en flor. Mira, están en flor los manzanos. Amado, esta es la estación del amor. Los estorninos cantan en el sicomoro. Las carreteras huelen a asfalto recién regado y los carros pasan con risas de muchachas. Mira, la estación del amor ha llegado. Todo pájaro vuela perseguido por otro. Me despierta en la celda el largo tren de carga que se oye venir desde lejos en la noche y va pasando y pitando y parece que no va a acabar nunca de pasar. Vagones y vagones y vagones que van chocando. Yo me vuelvo a dormir y va todavía pasando, jadeando allá en la lejanía y todavía pitando. Y entre sueños me pregunto por qué hay trenes todavía y a quién llevan carga los trenes, qué carga llevarán y de dónde vienen los vagones y hacia dónde van. En la noche iluminada de palabras, Pepsi Cola, Palmolive, Chrysler, Colgate, Chesterfield, que se apagan y se encienden y se apagan y se encienden, las luces rojas, verdes y azules de los hoteles y de los bares y de los cines. Los trapenses se levantan al coro y encienden sus lámparas fluorescentes y abren sus grandes alterios y sus antifonarios entre millones de radios y de televisiones. Son las lámparas de las vírgenes prudentes esperando al esposo en la noche de los Estados Unidos. Es la hora del oficio nocturno y la iglesia en penumbra parece que está llena de demonios. Esta es la hora de las tinieblas y de las fiestas, la hora de mis parrandas, y regresa mi pasado, y mi pecado está siempre delante de mí. Y mientras recitamos los salmos, mis recuerdos interfieren el resto como radios y como roconolas. Vuelven viejas escenas de cine, pesadillas, horas solas en hoteles, bailes, viajes, besos, bares. Y surgen rostros olvidados, cosas siniestras. Somoza, asesinado, sale de su mausoleo con Seón, rey de los amorreos, y Og, rey de Basán. Las luces del Copacabana rielando en el agua negra del malecón que emana de las cloacas de Managua. Conversaciones absurdas de noches de borrachera que se repiten y se repiten como un disco rayado, y los gritos de las ruletas y las roconolas. Y mi pecado está siempre delante de mí. Es la hora en que brillan las luces de los burdeles y las cantinas. La casa de Caifás está llena de gente. Las luces del palacio de Somoza están prendidas. Es la hora en que se reúnen los consejos de guerra y los técnicos en torturas
bajan a las prisiones, la hora de los policías secretos y de los espías, cuando los ladrones y los adúlteros rondan las casas y se ocultan los cadáveres, un cuerpo cae al agua. Es la hora en que los moribundos entran en agonía, la hora del sudor en el huerto y de las tentaciones. Afuera los primeros pájaros cantan tristes llamando al sol. Es la hora de las tinieblas y la iglesia está helada como llena de demonios, mientras seguimos en la noche recitando los salmos. Los árboles parecen cabelleras de muchachas pelirrojas y rubias. Las hojas mojadas, rojas y doradas están cayendo y cayendo como cabelleras. Otra vez es otoño. Ha pasado un año rápido como el tren que pasó pitando detrás de los árboles y el avión de plata que pasó volando y ya no vuelve, y los pájaros que pasan volando para Hispanoamérica. Yo apagué la luz para poder ver la nieve, y vi la nieve tras el vidrio y la luna nueva, pero vi que la nieve y la luna eran también un vidrio, y detrás de ese vidrio tú me estabas viendo. Detrás del monasterio, junto al camino, existe un cementerio de cosas gastadas, en donde yacen el hierro zarroso, pedazos de loza, tubos quebrados, alambres retorcidos, cajetillas de cigarrillos vacías, acerrín y zinc, plástico envejecido, llantas rotas, esperando como nosotros la resurrección.